Hi everybody, it's time for you and Timothy. ユバとティモティの時間が参りました。Today we would like to provide you about a new service, Zapier, named by Zapier. 今日はZapier という名前の新しいサービスをちょっとお知らせします。But this Zapier service is already used for a long time. このサービスはすでにもう長い間使われているんですけども、we would like to inform you what Zapier, between Zapier and ChatGPT, this combination is a very good effect. この Zapier と ChatGPT を組み合わせるということで結構いい効果が出せるそうなので、そういう話の観点でしたいと思っています。And you might already survey this system and could provide you a good hint and knowledge. で、ユーバーがこの Zapier に関して調べていますので、その知恵とか使い方をちょっと皆さんに公開したいと思っています。Are you ready to start? Yes, Kimoto-san. I'm ready to start. Okay, let's begin. 皆さんおはようございます。So, good morning, everyone. For the past 2 weeks, we have been talking about Zapier and ChatGPT's integration by breaking it down, the topic into smaller parts. So, today, we are going to talk about the Zapier. で今日はちょっとさっきも話しましたけど、Zapier という新しいこういうサービスについてお話していきたいと思っています。OK。Yes. Okay. So I would like to share my screen. It is a very exciting topic. This Zapier, it is a tool that actually brings a lot of convenience to our digital life. So whether you are a tech person or new to tech, you would find this tool very useful. で今日もちょっとこの Zapier 今トップ画面が見えてますけども、このツールについていかにお役に立てるかということをお知らせします。はい。Hi. So let's get started with this Zapier. So this Zapier, it is an online automation tool. Okay, it connects your favorite applications such as Gmail, Facebook, TikTok, Instagram, ChatGPT, and over 6,000 applications to automate repetitive tasks. で今日もこのお話しする Zapier というサービスなんですけども、この画面に書かれているように、すでに6000ものの他のサービスと共同で使えるようになっています。で例えば、今この画面の中に現れていますけども、そうだ、Gmail なんかがありますね。でそれからドロップボックスとかありますし、メールチンプもありますし、こういう今さっき言ったようにオンラインのオートメーションをするためのツールです。で、今日の趣旨は、チャット GPT がいろいろとGPTs とか、いろいろと機能強化されたので、今度、そういったものを他のサービスとどうやって組み合わせてやるかっていうことは、大事だというふうに我々は考えていて、で、今に調べてもらいました。OK? Yes, so think of this Zapier as a bridge that connects different applications. で、Zapier は、今が言いましたが、ブリッジ。複数のサービスをつなぐということを行います。So this. And then next, let's move on to the features of this Zapier. After this, I will show you the demonstration, how we actually could use the Zapier. So first of all, for this features of Zapier, it has automation. Automation, Zapier can automatically do tasks for you. So for example, every time when you receive an email, it can automatically save the attachments to Dropbox, from Gmail to Dropbox. で、ここにいくつかの特徴を書いてあるんですけども、まずは自動化、オートメーションということですね。で、Zapier の他のサービスとつなげて、あなたのやりたいことを自動化します。So, like Gmail to Dropbox. はい。
The next, it is easy to use. So we don't need to be a programmer. So Zapier, it uses simple interfaces that we can just use to run this program easily. で、次に、使いやすいということが挙げられていて、で、これ実はこのシステムを使うには、プログラム書く必要がないんですね。で、いわゆるノーコードソリューションっていうやつで、画面を、いろいろと結んであげることによって、画面だけで、指示を、設定をすることができます。Yes, with just one click. うん。Yes, and then it is time saving, Kimoto-san. It saves our time. Instead of doing the routine task, the same task every day, we can actually focus on more important work. で、これを我々に対して時間を少なくしてくれると、助けてくれるということで、例えばあなたがFacebook に投稿するときに、いつも何時に投稿したいと思ったんだけど、たまたまちょっとなんかアクシデントがあって投稿できないということがあると思いますけども、こういうシステムに使うと、自動的に投稿できるので、非常に便利です。So that's yes. So we also can automate the Facebook post, everyday Facebook post. Okay, then we have wide application integration. So, as I have mentioned before, it works with 6,000, more than 6,000 of applications like social media, email, the productivity tools, and many more. で、これは非常に幅広いサービスを統合できる、インテグレーションできるということで、で、先ほどもちょっと話をしましたけども、Gmail だとか、メールチンプだとか、様々なサービスとつなげて、いろんなものをまとめて統合するっていうことができるようになっています。Okay, so now it's time for Zapier. Okay, this is Zapier's dashboard. で、これは Zapier のダッシュボードですね。Yes, so this is Zapier's dashboard. And here you actually can see what are the recent activities that I have created. So these are my latest recent activities. で、これ今が最近作ったような新しい最新で作ったZapier のアプリケーションの塊のような名前ですけども、今はちょっと試しにいろいろと作ったものがここに並んでいます。Yes. Okay, and then the next we have Zaps. This menu. So when I click this, I have the option to create. So when I click, again, this is the option to automate the task that we set up. So for example, if I want to get from a new email, I want to save the attachments to Dropbox, I can set it up here using this Zaps option. で、この Zap っていうのは、あなたが作りたいアプリケーションをここで作ることができて、で、それもさっき言ったようにプログラムコードを書かなくて、画面をクリックするだけでできます。で、ここちょっと今が試しに作ったもので、メールで Gmail もつなぐことできるし、Facebook もつなぐことできるしっていう、そういったものが今ここにサンプルとして並んでますね。Yeah, so there are many activities I have done so far. And then next we have transfer option. So this transfer, I think it is not available for now, but this option actually, we actually can move the data from one application to another. で、これトランスファーっていう機能があるんですけども、これはあるアプリケーションから次のアプリケーションにデータを引き渡すということができるよということを言っています。Yeah. And then the next we have the tables. So tables, it's like simple spreadsheets inside the Zapier. So it actually can help us to track the information like customers' details or sales, and it can be used in our Zaps. で、ここでテーブルという機能があって、で、これテーブルの中、要は Excel みたいな表を作って、それとZapier のアプリケーションを連携するような仕掛けを作ることができますということを言ってますね。はい、Yes, Kimoto-san. Then we have interfaces, Kimoto-san. Interfaces option. This interface,
Okay, so this is a new tool. Actually, it led us to make custom web pages to control our zaps, our activities, the activities that we create, Kimoto-san. It Oh. actually, yes, so from this, we actually could see the data that it works with. So it's like making a simple website to interact with our automated task. ここでまあ、インターフェースっていうのは多分、ウェブページみたいなものを作ったりとか、なんか、できるようなことを言ってるんでしょうね。If this service could provide, for example, landing page? Yes, Kimoto-san, but I haven't tried, but it is うん saying like a website. うん、で、今、岩に質問したのは、この機能を使ってこうランディングページを作ってできるんですかって言ったら、まあ、岩、試しにはやったことないけど、できるようだというふうに言ってます。はい。And then we have application here, this application option. So here, this refers to different programs and services that Zapier can connect with. で、これ Okay, アプリケーショ so ン、ここに行くべきアプリケーションを指していて、で、パッと見ると、まあ、チャット GPT もあるし、Gmail もありますね。で、Google カレンダーもあって、Google ドキュメントあります。で、Facebook はグループとページと分けてますね。yes, we could select the applications to connect and then just select and then you can connect with the application. For now, these are the applications that I have connected, Kimoto-san, from Zapier to other applications like ChatGPT. These have the connections. I have connected with this. なるほど。で、こうやって、まあ、さっきの検索ボックスに入れることによって、つなげたいサービスを探すことができます。Okay, and then finally we have Zap history. Okay, this one. Okay, here we can see the record of what we have done, our activities, Kimoto-san. で、 The ここで task まあ、 that まあ、ユバが作ったタスクがどういうふうに、まあ、いつ動いたとか、そういう履歴がここで見ることができます。OK。yes. So which is runs and the task usage. So we could check that here. Well, now, okay, let's see how does this Zapier works. Okay, so it has simple principle, Kimoto-san. So before we create, I think it's time to explain this part. So it is something like this. They have triggers and actions. うん。 Two triggers and action. So in trigger, in this application, it actually sets off an action in another. For example, if I receive a new email, it is trigger. And Zapier create a task in the email to-do list. It is action. So from email, Gmail to action, download the attachments. So that's the process of Zapier, trigger and action. で、ここで、まあ、プログラムを作るときに、トリガーとアクションというのに分けられて考えます。で、トリガーっていうのは何かのきっかけで、例えば Gmail を受信したとかいうことをきっかけに、このプログラムを始めるということを意味しています。で、アクションはその後、トリガーを受けた、受信した後に、その後どういった処理をやるかということをここで定義します。OK。So this. Okay. So here I would like to show you how we can post on social media network with Zapier. Okay, so let's do a live demonstration. I'm going to create a Zap that automatically posts to Facebook and Instagram every time we upload a new photo to a folder in Dropbox. で、ちょっとここで試しにいろんな、まあ、実例を、ライブをやってみたいと思ってます。Okay, so I'm going to click on this Zaps and then create で、クリエイトをして、 new Zap. 新しいザップを、まあ、プログラム作りますと宣言します。Yes. So I have this trigger and action. I can do this manual or I can ask this Zapier to help me. Okay.
I want to ask this Zapier to help me in this process. So, okay, so from a Dropbox, okay, automatically post from this. Just a moment, I would like to just type this. Okay, create a Zap that automatically posts Facebook and Instagram every time we upload a new photo to a folder in Dropbox. Okay, I で、ここ ask で、まあ、ディ Zap. スクリプションを書いて、で、作ります。作成ってジェネレートでやりますね。はい。Yes. So we have two options, Kimo. We can ask Zapier to help us to create, or we can do that manually. So I just ask this directly and generate. This is AI. So AI can help us. Okay, could you see the process? I have the Zap. Automatically post new Dropbox photos to Facebook and Instagram. So I have this. I'm going to try this. Try it. 今、Yes, Kimoto-san. you already write down the description. This Zapier could understand what you will write and show us this type of the なんか suggestion, isn't it? Yes, Kimoto-san. あ Correct. あどうやらこれはザピアは最初今が書いたデスクリプション、どういうことをやりたいですかっていうことを書いてあげると、で作成と押すと、このザピアはその文章を理解して、でどういったことをやりたいですかっていう、ウィザードみたいなのを立ち上げてくれますね。OK。Yes. And could you see I have the Dropbox? So from Dropbox, if I upload any photos, this Zapier will help me to take my new photos and upload to Facebook and Instagram. でここで今説明したのは、ドロップボックスに一つファイルが来たら、それをFacebook とか、それからInstagram に投稿するということをできますよと言ってますね。Yes. So here is the process. So when I click this process, I have to log in first. Log in and select the action here, as you can see. Okay, let me try sign in. でまずドロップボックスをドロップボックスでログインして認証できるような設定を最初にしておかなきゃいけないんですね。Yes. Okay, I think I might need some help here. Just a moment. Let me just find my Dropbox. ちょっと認証に時間かかっていますね。Yes. Okay. Just a moment. I'm trying to log in. This is private, so I couldn't share this screen. It opens into a new window, Kimoto-san. To a new window. So just a moment. Okay, so I have this code. Okay. It looks very slowly because of we are using the live session. Yes, it seems a slow process because we have to log in the process and it takes several steps. For example, I have to log in and then it will send the code to my email. I have to connect with it. So every time it has the process to connect. So this is how it works, Kimoto-san. And let me just show you this process and then I think we could end our session because it will take longer time to explain this part step by step. Okay, so this is the trigger part, the main part. So here I choose the space. So this is my personal account and I could select the folder that I want to upload to SNS. So I can select the folders.
I have the folders inside my this. So maybe I can select the things to know. うん。で、ここでドロップボックスのどこに画像、まあ、ファイルが来たかっていうところを決めてるんですね。Yes. So from which folder I can get this Zapier can get the photo and then just upload it to Facebook. And then include file contents. So yes. うん。 And then just continue. So now it is going to test the trigger. So test the trigger. Okay, first it will do the testing Kimoto-san. So if it is, I can select any of this and then just continue with selected record. And then now action. I will be connecting to my Facebook. So I have several photos here. I can select this part. So this is how it works, Kimoto-san. If I want to add the descriptions, I can add the descriptions, or I can add so new file in folder. I can select the file name or any new file in the Dropbox. で、ドロップボックスをトリガーとして決めたら、今度その中のもうちょっと細かいトリガーの設定をしてて、これに今設定したのは、新しいファイルがこの特定のフォルダに入ったらっていうトリガー条件にしてますね。Yes. So it will take some time. We have to just work. We have to wait for this. I think I haven't finished this. Okay, I think it takes some time, Kimoto-san, to load the process. So this is how it works, basically. So now I have connected with this Dropbox. Then the next process will be I have to connect to my Facebook, and then I have to select the folder, the particular folder that I wanted to select the photos from Dropbox, Kimoto-san. That's how it works. なるほど。こうやって次 Facebook 投稿できます。これは個人の Facebook ページに投稿するんですね。Yes. I couldn't done this part. Just a moment. So this is the test step. Maybe let me just give it a try. I'm having some problem here, Kimoto. I couldn't show this process. So that's how it works. OK で、こうやって画面を使って、で、アクションを定義して、トリガーを定義して、アクションを定義してっていうことだけで、いろんなあなたのサービスを自動化できるということなんですね。Yes. So this one not only file, we actually can use the link to get the photos from this part. So we actually can select the path. Yeah. So for example, I have to select the path. I couldn't get this here. Direct media from HTTP. So I think yeah, that's how it works, Kimoto-san. I couldn't get the link today. Okay. OK, I got you. で、今日は今に、ザピアがどういうふうに使えるかって話を簡単に説明してもらいました。では、how about do you already plan the next session? Yes, Kimoto-san. So next week it will be about Zapier API settings. So Zapier API settings now,
Uh, Today we have learned what is API, Zapier, and how it works. So next week it will be the connection between Zapier and ChatGPT using the OK。API connection. で次はザピアと API をどうやってつなぐかということをちょっと説明したいと思っています。OK。Thank you everybody today's session, joining today's session. And thank you for preparing the materials. See you next week. Goodbye. Yep. Thank you so much for joining us. Thank you. Bye bye. Have a nice day. Bye. Nice day.